Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang kamoe muliakan banmandum ureuëng syik kamoe, gurée-gurée kamoe, utamanya gurée geutanyoe bersama Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan nyang mulia nyoe. Selanjutnya kepada mandum para panitia pembangunan masjid yang sangat mulia nyoe. Nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan banmandum Teungku Keuchik nyang taslim dalam keumasjidan nyang mulia nyoe, Teungku Imum Mukim, Teungku Imum Gampông, para ureuëng tuha gampông, para sekdes, bendahara, dan segenap perangkat desa, tuha peuet dan tuha lapan, dan mandum para tokoh-tokoh pemuda, tokoh-tokoh masyarakat, muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak uroe 12 Rabiul Awal kali nyoe dalam hal agenda geutanyoe sebagaimana biasa, geutanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah nyang taiktikeuet deungon iktikad nyang pernah neumé lé Rasulillah, nyang neupeutrang lé Abi Hasan Asy'ari, ataupun mazhab Asy'ariyah, Al-Maturidah, dan geutanyoe dalam beribadah taikuti dalam mazhab Asy-Syafi'iyah. Seumoga buet nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe dari baroe beuklam hingga deungon malam, deungon uroe nyoe, deungon saah nyoe, menjadi nilai yang paling berharga di sisi Allah. Karena tiada hal yang paling menggembirakan, membahagiakan bagi geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang beutôi-beutôi tapeugah droe teuh umat Nabi, sayang keu Nabi. Kita akan mengorbankan apapun yang kita miliki hanya untuk membuktikan kita adalah sangat cinta kepada Rasulillah di ateueh peurintah nyang neuyue lé Allah Taala. Dan takzim, penghormatan, teurimong geunaséh kepada mandum-mandum gurée-gurée ulôn tuan, baik nyang seperjuangan ataupun hana sapat dalam lembaga keagamaan nyang nibak uroe nyoe neupeuizin, neubri watée keupada ulôn tuan untuk lôn meuduek-duek deungon ureuëng droeneuh siat. Pakon uroe nyoe tapeugét acara uroe, kali nyoe tapeugét acara uroe. Hai, hai. Meunyoe memang mantong su ureuëng, lôn deungoe lôn, lôn piôh. Ha, sabab inoe mak uroe nyoe kon meutiga-tiga peugah haba. Ha, nyoe lôn jak, lôn hargai ureuëng droeneuh mandum. Karena geutanyoe mandum taakui na keugiatan mulia uroe nyoe, na tasanton ala kadar yatim piatu nyang na dalam gampông tanyoe. Sehingga óh watée lôn deungoe ata nyoe, sakét lôn. Tamumet pih hai lôn jak, kon pakat jak meudawa. Ha, kon pakat meuraya-raya su. Meunyoe droeneuh lawan su lôn, teutap han meunang droeneuh, meunang lôn. Ilôn namiet sajan lôn. Rayeuk neumeusu droeneuh, rayeuk neumeusu lôn. Acara ka seuleusai. Meukhanduri ka lheueh ala kadar. Aneuk yatim ka lheueh tabi. Putra nyang mungkin, nyang mampu geutanyoe. Nyoe tugaih jak woe sagai. Ha, teuma karena permintaan, karena ka neulakée, tapeuna watée siat. Hana treb pih mak. Ha, hana treb Teungku Abang. Nyoe jeuem poh 11. Siteungoh 12 treb that ka seuleusai. Karena lôn pribadi pih, ha, that nyoe lôn keubah mulod idéh gampông. Maulid kecamatan di Jeunieb, lôn lakée izin bak ureuëng nyoe, lôn plueng u Ulim siat. Neutanyong inan han woe Abiya, han treb. Cuman lôn jak jok seudeukah keu awak nyoe neupakat peungon ureuëng nyoe di Ulim. Gét. Óh watée geujaweueb gét lôn peugah lôn beurangkat keunoe. Dan lôn berterima kasih kepada Abang Ismail, meunyoe teukeudi kon gobnyan jak malam jih u dayah, meuáh beurayeuk, kon hana lôn turi ureuëng laén, nyang peurtama jareueng meurumpok, kareuna lôn kalon gobnyan na lam kawan, lalu lôn. Neutanyong bak lôn kiban cara nyoe Biya, putra cara, nyoe kamoe ka geuyue jak keunoe lé ureuëng gampông, peue pakat, hai na pakat bacut ngon ureuëng nyoe di gampông. Hana lôn tuoh meupeugét. Ha, lôn hôi Teungku Hasbi neuci kalon pajan na watée, na Biya buleuen 2. Ka geuh hana lé pakat peugah haba, lôn peugah lôn kon meunan. Nyang na watée lôn lam toe nyoe uroe 12 dan uroe kon malam. Nyang na watée uroe siat, nyang pih teuka uroe beungoh. Jeuet lôn meuduek-duek ngon ureuëng droen han treb, paleng treb 40 minét. Kareuna ka awai lôn meujanji deungon ureuëng laén, meunyoe seuhat neubri lé Allah, maka payah lôn tunaikan janji nyan. Ha. Kon meunan Nabi, kamoe woe keudeh, kamoe musyawarah ilée. Meunyoe teukeudi meunyoe han jeuet bak ureuëng nyoe uroe, uroe 12, alhamdulillah that bak lôn. Kareuna beuklam pakat meujaga ngon aneuk miet nyoe hidayah, poh 7 beungoh tanyoe barô teubiet lam masjid. Ha, lagée bak ureuëng laén cit tacuba lé geutanyoe taikuti, artinya menyambut kelahiran Rasulillah dengan bersalawat, dari insya beuklam udeb miet untuk baca Barzanji, poh 7 beungoh tanyoe lheueh. Geubeudôh teungku aneuk miet dayah geulakée idin geujak istirahat, ilôn bak lôn duek nyan bak lôn meusadeue teungeut siat, trok Teungku Hasbi geutok-tok pintoe, "Abiya, tanyoe payah tajak u Ulim." Lôn telepon lah ureuëng nyoe di masjid, neupeuizin lôn jak siat kareuna na janji lôn deungon ureuëng nyoe di Ulim. Seubeutôi jih han jeuet lôn teubiet, sahoe hana lôn jak. Meunyoe uroe 12, hi ka pakat dari jameun hana jak sahoe. Man nyoe ka neujak agoe Abiya. Roh meulanggar undang-undang bacut, geujak jak Teungku Ismail keudeh u dayah. Hana keunoe peugah haba droe keu gobnyan bak aku. Ha. Jadi, óh watée le that tapeugah. Meuseu teukeudi lôn alasan that, geupeugah ka meunoe Abiya, meunyoe teukeudi hana neujak, kamoe lapor bak ayah that. Kamoe lapor bak ayah thok. Ha, jadi raya-raya that ureuëng. Keuneulheueh buet lôn peugah, meunyoe ka meunan bang, neujiwoe keudeh u gampông, tapeugét acara uroe siat, lheueh tasanton awak nyoe ala kadar, tameuduek-duek siat, óh lheueh nyan tameulakée-lakée idin. Lôn meudoa-meudoa bék jadeh. Tapi hai ma doa lôn. Ha. Tapeugah lé Teungku Hasbi ka jadeh. Óh watée peugah ka jadeh, boh ka keuh, meunyoe ka meunan tajak, insya Allah. Meusiat. Maka nibak uroe nyoe mak, acara geutanyoe sebagaimana geutanyoe maklumi, hana janggal seubeutôi jih. Tapeugét acara uroe hana janggal, dan bahkan geutanyoe leubeh aman, leubeh seuleusai meunyoe uroe. Maksudnya inoe hat acara, poh 12 ka lheueh. Poh 2 teuk ka jeuet tapinah tenda. Meunyoe malam, 3 uroe 3 malam sibok. Sibok teumeunoe, sibok meudeh, tapeupah nyoe, tapeupah jih. Sampai dengan selesai, jai that cantôi lôn peugah. Walaupun geubri pahala lé Allah, hai le hék. Le malam nyang tapeuhabéh, le uroe nyang tapeuhabéh untuk tasambot uroe lahé Nabi, neubri pahala lé Allah. Ka beutôi, nyang keu bak dawa sabe keudroe-droe. Pahala na biôh, dawa ubé raya. Hai ureuëng ka bék hék tu. Maka nyoe tapeugét uroe-uroe nyoe kon tabalek judul ureuëng jameun, teutapi lé geutanyoe tamuphom waktu itu sangat berharga. Maka nibak uroe nyoe, meunyoe teukeudi tatanyong singkat mantong tapeugah, na peunteng Teungku tapeuingat uroe lahé Nabi, peunteng. Étna na peunteng, étna peunteng Islam, étna peunteng iman, étna peunteng akhirat, étna peunteng syeuruga, étna meunurot geutanyoe peunteng bék rhot dalam neuraka. Untuk ingat keupada Nabi Muhammad leubeh brat peunteng daripada nyang peunteng-peunteng tapeugah nyan. Karena tanpa kehadiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana geutanyoe meunoe-meunoe. Jangankan na geutanyoe lagée nyoe, meudonya nyoe hana, Teungku, meunyo hana Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh ngon suasana-suasana nanggroe lawét nyoe. Ngon keuadaan donya lagée meunoe kon bak geutanyoe tok, di mana-mana. Ngon kareuna wabah, masalah kesehatan, peunyakét nyang teungoh rawan dalam pembicaraan dan nyang ka keujadian bak seubahagian daripada saudara-saudara geutanyoe di mana pun berada, akhirnya semua was-was, semua orang merasa tak nyaman. Tapi beuneuingat, ureuëng baca Barzanji, ureuëng Islam umat Nabi Muhammad nyang neutem meuseulaweuet keu Nabi, nyang geutem baca kisah keulahiran Nabi, hana meucéh lam buleuen Rabiul Awal, pajan nyang na watée tabaca, dan tanyan geuyue baca tieb uroe tieb malam. Kon malam 12 Rabiul Awal tok geuyue baca, kon watée uroe Maulud tok geuyue baca. Sabe-sabe neuyue baca tanyan. Lagée tabaca Al-Qur'an, meunan keuh geuyue baca kisah-kisah keulahiran, keudatangan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam keunoe u dunia. Putra fadilah jih, putra faedah. Ureuëng nyang baca Barzanji, ureuëng nyang baca kisah keulahiran Nabi, neujamin, insya Allah, nyang peugah haba wali Allah hana gak peungon geutanyoe, akan bebas daripada yang namanya penyakit taun, insya Allah. Nyoe uroe nyoe tanyoe tapeugah Maulud, bék yo neukeukeunong taun, taun beu-oi keu Rasulullah. Nyai taun nyan jeuet nibak nur Nabi Muhammad neupeuna lé Allah. Artinya, di antara hikmah merayakan Maulid Nabi, kon siuroe, sabe-sabe. Na peurtanyaan lom. Mai Nabi na geupeugét Maulid memperingati uroe lahé droeneuh? Soe peugah that? Puasa uroe Senin nyang phon puasa Nabi Muhammad, hana nabi laén. Tanyoe umat Nabi Muhammad sunat puasa tieb uroe Senin. Nyang taniet saja lom puasa sunat Senin karena Allah Taala. Nyang phon puasa sunat uroe Senin soe? Droe geuh Rasulullah. Dari Nabi Adam sampai trok sigohlom Nabi Muhammad, gohlom na nabi dan rasul yang berpuasa khusus pada hari Senin. Tok Nabi Muhammad. Dah na geuyue bak ureuëng laén. Sidroe na nabi neupuasa tieb uroe, tieb uroe Senin. Karena ka timbul perhatian bak para sahabat, neutanyong, "Ya Rasulullah, kamoe kalon sang droeneuh uroe Senin neupuasa nyoe?" Nyoe Nabi neujaweueb, "Ya Rasulullah, pakon neupuasa sidroe neutok hana neupakat kamoe?" Meunyoe bahasa tanyoe meunoe, hana saban uroe lahé dua teuh. Tapi Nabi hana geujaweueb na. Lôn puasa uroe Senin karena Allah neupeulahé lôn bak uroe Senin. Lôn syukuri nikmat Allah geupeulahé lôn bak uroe Senin, maka lôn puasa. Dai tanyoe bék tajak ikot, tajak peusaban ngon Nabi, lahé di uroe Minggu, tapuasa Minggu nyoe singoh. Sabab lahé uroe keulahiran, tanyoe kon saheb syariat. Nyan Teungku salah saboh dali lé Nabi droeneuh na neuperingati Maulid neuh. Neuingat, mani beudôh ureuëng lawét nyoe ka ipeugah hanjeuet Maulud, bid'ah, mumang ureuëng. Peuingat 17 Agustus, ya. Óh lheueh nyan tapeuingat tanggai-tanggai laén jeuet. Óh watée peuingat Maulid Nabi ka hanjeuet. Tarek péng keu Maulid hanjeuet. Tarek péng keu uroe Sumpah Pemuda jeuet. Manyang kubé buet pakriban. Oh, meudrok pih hana muphom. Uroe nyoe kon nyan nyang geutanyoe taneuk bicarakan. Nyan tergantung keimanan geutanyoe. Tergantung rasa gaséh sayang geutanyoe kepada Rasulillah. Meunyoe taneuk peugah mulia-mulia that ureuëng nyang sambot uroe keulahiran Nabi, nyan ka meuteuntée. Maka, di antara peusan nyang jeuet takuteb bak uroe 12 Rabiul Awal, walaupun na ureuëng nyang peugah, Nabi geutanyoe lahé uroe Senin, man tanggai na nyang peugah 12 Rabiul Awal, na nyang peugah 9 Rabiul Awal, na nyang peugah 10, peugah 11, na nyang peugah 13. Ha, Nabi lahé bak uroe Senin lam Rabiul Awal. Wafeuet Nabi juga uroe Senin dalam Rabiul Awal cit. Nabi sama buleuen lahé neubri lé Allah, sama buleuen wafeuet, sama uroe lahé, sama uroe wafeuet. Nyang menjadi di antara keumuliaan Nabi Muhammad, ramé para ulama neujaweueb dan neupeugah peue na nih rincian-rincian supaya geutanyoe ngat paham. Nyang jadi keujanggalan bak geutanyoe, masyarakat umum, tanyoe ureuëng nyang awam, watée na khanduri maulid, tameuraya-raya taba tok, tameuleu-leu pajoh bu, lé ureuëng meudike geumeudike keudroe geuh, paré su keudroe geuh, geubaca keudroe, geudeungoe keudroe. Seudangkan ureuëng gampông, wék-wék keudroe reudah sagoe. Nyoe kon peugah keu ureuëng droeneuh. Ha, meunyoe ureuëng droe ureuëng gampông, berarti ka saban teuh mandum. Lagée jak bak nujoh, jak bak mulod. Oh, jak. Oh, jak bak mulod. Jak mulod, jak bak uroe lahé Nabi. Meunyoe jak bak uroe lahé Nabi, identik uroe lahé Nabi nyan, tajak geutanyoe ngon tajak deungoe kisah keulahiran Nabi Muhammad, ataupun rasa kalimat puji-pujian kepada Rasulullah. Jak gabong droe ngon ureuëng meuseulaweuet. Masalah meukhanduri indreuk. Nyoe kon nyang sibok rhah pingan, rhah pingan nyang meupat-meupat. Trok-trok ureuëng meudike hampai. Ladôm ureuëng tiep meudike geuupai. Iban thui hana lagak sagai. Nyang kui droe hana keunoe sagai. Ai, lam kitab Barzanji lôn peugah kalimat nyek sikrek lam kitab Barzanji. Tanyoe tateupeue Allah Taala na geupeuna syeuruga, na nikmat dalam syeuruga. Keu soe geuneuk jok nikmat syeuruga nyan di Allah? Keu soe geubi syeuruga nyan? Hai keu ureuëng meuiman, keu ureuëng Islam, ka beutôi. Ureuëng meuiman, ureuëng Islam nyang pakriban nyang meurumpok syeuruga geujok lé Allah? Di antara keujelasan pertanyaan nyan jawaban, neujaweueb lé salah satu ulama besar Sirah Nabawi, gobnyan salah sidroe ulama nyang geujak seutôt seujarah keulahiran Rasulullah, dari nek Nabi geujak peuriksa sampai trok bak ayah Nabi, amak Nabi dan dumpeue neukalon dari pat datang, dari uroe lahé sampai deungon wafeuet Rasulullah, hana nyang teutinggal daripada kehidupan-kehidupan Nabi. Ha, lagée ureuëng tanyoe geubeudôh geujak keudeh u Madinah geujak umrah. Trok keudeh geujak umrah nyan lheueh kiban hi geujak umrah. Geutanyoe hana rasa tersentuh. Begitu trok bak pintoe masjid, bak Masjid Nabawi, na kubah ijo teungku i ateueh. Nyan i ateueh kubah raya nyan, nyan kubah lagée kubah tanyoe nyoe, kubah raya bak Masjid Nabawi. U barat nyan, ukeue nyan, na kubah ijo saboh treuk bak tiang rayeuk. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, nyan iyup kubah ijo nyan, i miyup nyan, timang u miyup, adalah na salah sidroe daripada orang yang sangat terpilih. Kalau tiada dia, tiada Allah Taala ciptakan yang lain. Di situ tempat tinggalnya Rasulullah dari jameun hingga deungon lheueh kiamat teungoh, lheueh geuyup sangkakala. Ketahui olehmu, di bawah kubah biru itu, di situ Rasulullah sedang menunggu melihat siapa-siapa saja umatnya yang sangat sayang dan cinta kepada dirinya. Tanyoe meunyoe tasayang keu aneuk, tasayang keu peurumoh, tasayang keu keuluwarga, tasayang keu hareuta, tasayang keu nyawöng, leubeh sayang teuka tanyan ngon keu Nabi, singoh uroe kiamat tanyoe han meurumpok deungon Rasulullah, walaupun tapeugah droe teuh uroe nyoe ureuëng beriman. Lam hadih Nabi neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain. Hana sempurna iman gata adak gata tapeugah beriman, barangkapeue jeuet tapeugah neupeugah lé Rasulullah, meunyoe lam até gata na nyang laén nyang kon lôn. Meunyoe gata leubeh tasayang keu peue laén daripada lôn, nyan bék meurumpok ngon lôn. Gata nyang kubé buet ureuëng nyang mengkhianati cinta kepada lôn. Setelah kamu mencintai Allah, maka akulah yang sah engkau cintai. Nyan Nabi peugah. Ma uroe nyoe Nabi hana lé putra tacinta, cintalah nyang neucinta lé Nabi. Neutanyong lé Saidina Umar, "Ya Rasul, mata akunu mu'minan shadiqan?" Kapan, ya Rasulullah, aku ini menjadi orang beriman yang sempurna, orang beriman yang sadiq? Nabi neujaweueb, "Iza tahabballah." Apabila gata ka tacintai Allah, pajan man lôn lôn cinta Allah? Watée gata ka tacinta lôn, neupeugah lé Rasulullah. "Ya Rasulullah, pajan lôn lôn cinta droeneuh? Kiban cara lôn lôn cinta droeneuh?" Neujaweueb lé Nabi dengan jawaban yang sangat singkat. Meunyoe gata tatanyong, "Kiban cara tacinta lôn, wahai Umar?" Maka caranya, cintailah yang aku cintai, bencilah yang aku benci, sayangilah yang aku sayangi, ikutilah segala jejak langkah perbuatanku, dan jagalah apa yang aku amanahkan kepadamu, dan jangan pernah sekali-kali engkau berpaling daripada janjimu dengan Allah, janjimu denganku. Jaga nyang lôn jaga, sayang nyang lôn sayang, benci nyang lôn benci. Óh lheueh nyan, peubuet nyang lôn peubuet, ikot lagée nyang lôn peugah. Watée nyan kheueh, hai Umar, gata sempurna iman. Dudoe Nabi neupeugah, dubna tanyoe sayang keu Nabi. Dubna lé geutanyoe tabenci nyang geubenci lé Nabi, tasayang nyang neusayang lé Nabi, tabenci nyang neubenci lé Nabi. Dubna geutanyoe mampu, dubna geutanyoe taturi Nabi Muhammad. Cuntoh, ureuëng teungku ban-ban geumeunikah, ataupun ureuëng ban-ban lahé aneuëk miet geuaneuëk phon, ataupun aneuëk miet nyang ban lahé, nyai tanyoe han mangat taduek pat laén, nyang mangat i rumoh. Pakon? Na cinta di rumoh. Nyan hana deuh peue laén. Tajak beurangkaho jeungeuk aneuëk siat lam ayôn. Nyan lé ureuëng agam. Lé mai teuka geumoe-moe baôi nan teungoh geumeudeueng. Óh watée tabloe beurangkapeue keu jih ilée tabloe. Hana péng tajak meuutang. Kenapa? Karena sayang. Karena beutôi-beutôi tasayang. Karena beutôi-beutôi tacinta. Dan i Nabi juga na neucinta sesuatu dalam dunia nyoe. Nyang teuh na nyang cinta lé Nabi. Nyang pertama, Nabi paling neucinta keluarga neuh. Nyang ka jih tanyoe han geubi meudawa ngon keluarga Rasulullah. Beungéh neuh Nabi adak ban beurangkaban. Darah nyan. Óh lheueh nyan Nabi paling brat neusayang keupada ureuëng gasien, keupada aneuëk yatim. Sebagai bukti, Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, kon ata tapeuna-peuna, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah Taala akan geutanyong bak geutanyoe singoh uroe kiamat, kiban tanggong jaweueb tanyoe keu aneuëk yatim piatu, kiban tapeulaku ureuëng gasien nyang na dalam donya nyoe. Nyan teungku peutanyaan nyan, ayat Al-Quran. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan mempertanyakan padamu secara pribadi. Kon geujak tanyong bak pemerintah, kon geutanyong bak keuchik, kon geutanyong bak tuha peuet. Meunyoe tanyoe ureuëng na udeb lam donya, peureunah rayeuk lagée rayeuk lawét nyoe, singoh uroe kiamat Allah Taala akan geutanyong, "Padum droe aneuëk yatim lam gampông kah? Kiban ka peutimang jih?" Nyan teungku langsong dalam Al-Quran. Peukara aneuëk yatim kon peukara ubit dalam Islam. Peukara aneuëk yatim kon peukara pura-pura dalam Al-Quran, dalam agama Islam. Leubeh 21 boh ayat Allah Taala menyebut nama yatim dan fakir miskin dalam Al-Quran. Dan tacok keusimpulan nilai beuh. Dubna geutanyoe na tasayang keu Nabi dan kiban cara tasayang keu Nabi. Maka ikutilah jejak kelahiran, perjuangan Rasulullah sampai dengan wafat Rasulullah dan apa yang Rasulullah simpankan setelah beliau pulang menghadap Allah. Adakah geutanyoe kabeh taikot sunnah Nabi? Adakah geutanyoe kabeh tapeubuet nyang neukeubah lé Nabi, nyang pernah neupeubuet lé Nabi? Na trok ka bak até cut teuh lagée neucinta lé Nabi. Nyan keuh jeuet wajar nyoe. Watée tanyoe tadeungoe ureuëng meuseulaweuet, meuseuntôh that até teuh, biasa mantong. Lagée aneuk miet meuseulaweuet. Padahal di situ terbayang, geubayangkan kalimat, begitu mulianya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nyoe tanyoe nyoe uroe nyoe tapeugét uroe lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahé yatim. Beuneuteupeu. Rasulullah lahé u donya hana lé ayah geuh. Lam kandong meuninggai mak, meuninggai ayah. Uroe 12 Rabiul Awal adalah hari yatim sedunia. Hana soe peuingat-peuingat dayang. Dai peugadoh-peugadoh keudroe. Peugah meunoe, peugah meudeh, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. Yang sebenarnya mereka tidak pernah kepingin Muhammad itu lahir ke dunia karena mengganggu program kadang. Yang paling bungéh lahé Nabi Muhammad u donya adalah Iblih. Nyang hana galak keu uroe lahé Nabi meumasalah. Udeb lam donya nyoe kon dijak bloe nuraka Allah. Adak hana tabloe nuraka nyan ka lheueh geukeubah lé Allah. Dan uroe nyoe teungku na aneuk yatim, aneuk yatim nyoe aneuk Rasulullah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Ainama kanal yatim, inni abi." Di mana pun yatim itu berada, maka lonlah sebagai ayahnya. Lôn secara pribadi, lôn pakat-pakat, artinya, watée tameuduek-duek, tameupeugah-peugah, kiban cara ilée tapeutimang aneuk yatim nyoe beuaman. Kadang tanyoe hai tapeubuet peue laén, tapeubuet sipeue mantong nyang pernah geupeubuet Nabi. Ha, peutimang aneuk yatim ubé ék, sayang aneuk yatim ubé ék. Ha, droe-droe aneuk mak-mak nyang na aneuk yatim di rumoh bék weueh-weueh aneuk. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Khairul buyut buyutun fihil yatim." Rumoh paleng gét lam donya nyoe kon istana raja, tapi rumoh nyang na dalam donya, nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim. Rumoh nyang na aneuk yatim nyan rumoh paleng gét bak mata Nabi Muhammad. "Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu." Ureuëng nyang na dalam rumoh geupeumulia aneuk yatim. Kiban makna peumulia? Geujaga dengan kasih sayang, geubri harapan akan ada kehidupan yang lebih cerah untuk masa yang akan datang. Lagée Siti Aminah neupeutimang Rasulillah. Rumoh paleng brok lam donya nyoe. Nabi neupeugah, "Su'ul buyut," rumoh paleng brok dalam pandangan Allah dan Rasul. Meunyoe na Nabi beuraya that rumoh hana geuajak, beulagak that, beumeuhai that hana geupuwoe keu Rasulullah. Meunyoe lam rumoh nyan na aneuk yatim, tapi ureuëng nyang na dalam rumoh nyan geuilanya peurasaan aneuk yatim, nyan bahaya. Bahaya donya akhirat. Papa teusingoh. I donya papa, uroe akhirat geutanyoe jeuet keu ureuëng ceulaka. Ilôn lôn peugah, lôn keuneuk ci cuba. Lôn juga lôn peugah droe umat Nabi Muhammad. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ikuti jejak Rasulullah. Pat taikot, meunyo ék mandum nunggu, meunyo ék mandum, pat-pat nyang ék, ubé-bé nyang ék, nyang bék tatinggalkan sembahyang wajéb, nyang bék tatinggalkan peurintah wajéb, bék tameuzalim-zalim sabe keudroe-droe, bék tameudawa-dawa adoe ngon aduen, bék tameugaréh-garéh antara jiran deungon jiran, karena Allah Taala hana neubi izin bak Nabi bri syafaat keu ureuëng nyang mupake sabe keudroe-droe, keu ureuëng nyang han tem seumayang lima watée, nyan hareuem meurumpok syafaat singoh. Dan nyang paleng inti, bék sampai maté hana seulamat iman. Ureuëng hana seumayang ku, han meurumpok ngon Nabi, adak uroe nyoe lé geutanyoe, takhanduri mulod ubé raya adak geutanyoe panitia. Nafék sama dengan. Geutanyoe tapeugah sayang keu Nabi, kiban lé hi ureuëng sayang keu Nabi. Meunyoe ka tapeugah sayang keu Nabi, peue nyang Nabi yue tapeubuet lah. Nyang yö Nabi tanyoe meutapeuyo droe teuh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man taraka salati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watée inong dan agam daripada umat lôn, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana bertanggung jawab, lôn hana akan meurumpok ngon ureuëng nyang hana seumayang, Nabi neupeugah. Nyan langsong. Sahih hadis nyan. Karena geupeuhareuem syafaat lé Allah, artinya geularang lé Allah bak Nabi, bék roh geubantu ureuëng nyang hana seumayang. Nyoe tanyoe ka tapeuingat Maulid Nabi. Peue treuk lé makna peuingat Maulid Nabi? Mari kita mengingat kembali. Mari kita perhatikan kembali. Mari kita mencerna kembali dengan hati dan perasaan. Muhammad telah lahir. Kenapa Allah Taala melahirkan Nabi Muhammad? Peue treuk alasan secara syariat Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad? Peue atra reuncana Allah ngon keudatangan Nabi Muhammad keunoe dunia nyoe? Nyoe teungku wajar tatanyong dan pantas untuk dipertanyakan. Kalau jawaban telah ada, jangan coba-coba untuk melawan. Meunyoe Nabi dum ka geukirém lé Allah, 313 droe rasul ka lheueh beukeureuja dalam bumoe nyoe. Program saboh. Dari Nabi Adam trok bak Nabi Musa tugaih peutauhid Allah. Mandum nabi geudakwah, "Bék lawan Allah, seumbah Allah. Lôn nyoe Rasulullah, bék peubuet maksiet keupada Allah." Meunurot keuadaan bak watée nyan sama mandum peugah. Watée trok Nabi Muhammad, keupeue Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad? Muhammad hadir untuk merangkum semua syariat yang pernah dibawa daripada masa Adam hingga dengan masa-masa Nabi setelahnya. Trok bak Nabi Muhammad, baru sempurna kaedah din, dinullah, dinul haq yang geuboh nan dengan dinul Islam. Lam Quran Allah Taala neukheun, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Abu Bakar ubé raya geumuat itreun ayat nyan. Nabi neuteupeue nyang bahwa itu adalah janji Allah Taala akan neubuktikan. Janji droe Rasulullah dengan Allah akan sampai pada kenyataan. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum," wahai Muhammad, Islam agamamu dan agama nenek-nenek moyangmu dari masa mereka sampai dengan masamu. Hari inilah Muhammad, perjuanganmu beserta sahabatmu, aku akui Islam itu telah sempurna. Bak masa nabi-nabi awai kan hana sempurna, teungoh neupeugét perjuangan bacut-bacut. "Wa raditu lakum Islama dina," aku meridai kepadamu Muhammad dengan apa yang telah engkau perjuangkan, agamamu telah aku terima. Ridha Allah hanya kepada agama Islam. Artinya nyang neuteurimong lé Allah. Meunyoe peureulée geutanyoe nyang peureulée tacok di nan teupeue. Meunyoe peureulée geutanyoe kepada ridha Allah, maka ridailah apa yang diridai oleh Allah. Yang diridai oleh Allah, itulah yang ada dalam Islam. Hana tuka-tuka. Hana komen nyan. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, hareuem jak tanyong pakon meunan dalam Islam, keucuali tanyong untuk mendapatkan jawaban. Kenapa Allah Taala menciptakan Islam? Pakon Allah Taala geupeuna Nabi Muhammad? Karena Allah Taala geuneuk peulahé keuteuntuan. Keuteuntuan Allah Taala na dalam Islam. Tugas Nabi Muhammad adalah menyempurnakan apa yang telah diprogram Allah inoe dalam donya. Bak droe Allah Taala ka sempurna. Bèk enteuk tapeugah nyoe. Berarti meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, hana sempurna ata nyan. Hana sempurna Allah. Hai, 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 hai. Hai. Ya. Hai. Hai, hai. Keunoe keu, keunoe keu, keunoe keu. Meuhana, meuhana takeunan cut nyan dah. Ha, duek beugöt. Jadi, 'oh watèe tapeugah lagèe nyan, nyan salah. Islam solusi. Allah Taala geupeuna Islam untuk ngat mangat udép hamba. Kenapa Allah Taala menurunkan aturan Islam? Supaya kamu aman dunia wal akhirat. Manusia yang ingin kebahagiaan dunia dan akhirat, tapi dia tidak mau menerima Islam sebagai solusi kehidupan, jangan pernah bermimpi akan ada kebahagiaan selama hidupmu di dunia. Hana teunang tanyoe nunggu. Tanyoe plueng bak Allah. Plueng bak Allah han tateurimong Islam. Tapeulikot. Nyoe keu lagèe nyoe donya tarasa. Iban geubi bala lé Allah Taala saho, saho jak. Saho salah nyoe, kon salah Allah. Salah droe teuh. Tajak lawan Allah. Kiban talawan Allah Taala. Meunang nyoe. Ha. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Soe nyang plueng bak Lôn, soe nyang keubah Lôn, nyang han tem teurimong aturan Lôn, kubalah, kalawan Lôn lam donya, kubalah i donya. Kailanya agama Lôn, kapeuseumpit agama Lôn. Kiban makna peuseumpit agama? Tamita cara tailah daya agama bubé udép. Geubalah lé Allah. Maté agama, maté tanyoe. Ad-dinu asasun. Agama pondasi, hilang pondasi, tidak ada bangunan yang lain di atasnya. Hana pat tamudép Teungku meunyo hana pondasi. Donya, pondasi donya, agama. Hana pondasi, bak tanyoe hana agama, nyan bék tameulumpoe na seujahteura dalam dunia nyoe. Kaseb. Kiban lé tapeugah, bék lé talawan, tapiôh keudeh. Bék lé talawan atoran Allah. Lé geutanyoe hamba. Kiban makna lawan Allah? Kaseb talawan Allah Taala han tatem seumayang. Kaseb Allah Taala, kaseb talawan Allah Taala, peurintah Allah Taala bék kriet dalam dunia keu agama Allah. Kaseb tatiek-tiek boh aneuk yatim, ka trok watée Teungku uroe nyoe geutanyoe tacok janji pribadi geutanyoe deungon Allah, deungon Rasulullah. Meunyoe beutôi geutanyoe umat Nabi Muhammad, maka sayangilah nyang geusayang lé Nabi. Nyoe meunyoe teuka di tapeugah deungon watée watée. Alangkah cukup lebar pembicaraannya. Ha, panyang that hadis nyan meunyoe taneuk terjemah. Karena terjemahan jih kan dengan bahasa, dengan perbuatan yang nyata dalam udeb tanyoe. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi nyoe adalah teladan bagi geutanyoe. Soe nyang ék ikot Nabi Muhammad sebagai teladan? Kon mandum ureuëng ku. Peugah droe umat Nabi Muhammad, asé mungken. Nyoe uroe nyoe ramé ureuëng geukhanduri Maulid. Karena tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, paling tidak geutanyoe ék saboh boh iték masen na taruboh. Nyang na keumudahan geujok lé Allah. Man ka nyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad, rot meukhanduri ka hi nyoe. Tapi nyang nyoe umat Nabi kan ngon khanduri nyoe. Allah Taala geurincikan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Benar adanya. Sungguh, Muhammad itu teladan dalam kehidupanmu. Artinya, ikutilah jejak kehidupannya kalau kamu ingin selamat daripada api neraka. Nyan nyang makna jih. Man soe nyang ék ikot Nabi? Peugah droe umat Nabi mangat. Bak tapeuleumah bukti di hadapan Allah nyang bahwa tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, nyan nyang hék teungku. Jeuet han jeuet, meuleumpah susah. Karena meunyoe tanyoe ka geuakui jeuet keu umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad aman daripada apui nuraka. Nabi Muhammad hana rhot lam nuraka. Nabi Muhammad han teuseuntuh deungon apui nuraka. Beurangkasoe mantong umat Nabi Muhammad nyang ka geutueng lé Allah Taala nyoe umat, sebagaimana Nabi Muhammad bebas bak neuraka, ureuëng nyang ka beutôi umat Nabi Muhammad juga bebas daripada neuraka. Nyang ka jeuet rayeuk that gara nyoe. Peue syarat? Liman kana yarjullah. Nyang phon beutôi umat Nabi Muhammad. Nyoe tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Peurumoh tanyoe umat Nabi Muhammad, lakoe tanyoe umat Nabi Muhammad, aneuk meulintée tanyoe umat Nabi Muhammad, masyarakat tanyoe umat Nabi Muhammad. Tapi meunyoe tatanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, ék ka beutôi lôn nyoe umat droe, umat Nabi droeneuh? Na beutôi lôn nyoe umat Muhammad, ya Allah?" Allah Taala geujaweueb, "Beutôi hana beutôi kong nyang buet keu ilée." Kiban ya Allah Taala nyang payah lôn peubuet? Liman kana yarjullah. Orang-orang yang mengharapkan daku, ureuëng nyang harab Allah. Liman kana yarjullah. Peue makna liman kana yarjullah? Dalam surat Al-Kahfi geurincikan lom ayat nyoe. Nyak, nyak, ai, ai, kan lôn peugah ai, kan kah peugah haba, dan peugah haba lôn. Halo? Halo? Ha. Ujong ni makah je. Ha, meunyo bék teungoh. Liman kana yarjullah. Lam surat Al-Kahfi Allah Taala neupeutrang lom. Wa man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Wa man yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha. Mandum tanyoe tapeugah taharab Allah, taharab keampunan, taharab gaséh sayang, taharab peurtolongan Allah, taharab lé geutanyoe beugeutulông lé Allah Taala donya dan akhirat. Beunarkah peurkataanmu? Allah Taala geujaweueb, "Nyang beutôi lagée peugah meunan ipeubuet, nyan ka nyoe." Kiban hi nyoe, ya Allah? "Falyamal amalan shaliha." Kalau kamu benar mengharap ridha-Ku, kalau kamu benar mengharap syafaat Nabi-Ku, kalau kamu benar mengharap kemaafan dari-Ku, peurintah Lôn geupeugah lé Allah, "Falyamal amalan shaliha." Kerjakan amal yang baik. Artinya berbuat ibadatlah, tinggalkan yang namanya maksiat. Soe teungku nyang nyoe umat Nabi Muhammad? Ureuëng nyang tem ibadat, nyang tem peutimang syariat. Meuhana peugah-peugah tok, Bu. Ha, aneuk tanyoe, peurumoh tanyoe, keuluwarga tanyoe. Nyoe teuma umat Nabi Muhammad, eh. Meunyoe teukeudi nyoe, Bu, deuh bak neupeugah lé Allah. Na roh tanyoe ureuëng lawan Allah. Na roh tanyoe ureuëng peubuet desya dalam donya nyoe? Roh, meunyoe roh gohlom roh. Liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Nyang nyoe umat Nabi Muhammad. Soe nyang ék ikot Nabi Muhammad? Ureuëng nyang patéh na uroe kiamat. Soe nyang nyoe umat Nabi Muhammad? Ureuëng nyang yakin meurumpok deungon tanggong jaweueb droe ngon Allah. Ureuëng nyang ingin mempertanggungjawabkan perbuatannya dengan Allah. Meunyoe tanyoe tayakin na meurumpok deungon Allah, nyan ék taseutôt Nabi Muhammad. Sabab Nabi cukup sayang keu geutanyoe, han geubi peubuet maksiat tanyoe geuyue ibadat. Han geubi lawan Allah, geuyue mita agama, geuyue mita iéleumé, geuyue jok aneuëk teuh bak iéleumé agama. Bék tapeuna-peuna galak-galak tanyoe. Meulanya tateungoh donya akhirat. Ha, nyang keudua, wal yaumal akhir. Nyang keudua, ureuëng nyang patéh na kiamat, nyang keu ureuëng nyan nyang ék seutôt Nabi. Ikeue mata tanyoe pat seumeujid. Geutanyoe tapatéh na maté, nyoe maté deungon tabeugöt. Maté nyoe pasti akan teujadi, dan ureuëng nyang ka maté mandum hawa geuudeb keumbali. Reuncana keuneuk meuinfak. Kareuna bunoe lé panitia neupeugah balok. Geupeuleumah masjid nyoe geuyue peugah bak ureuëng droen bacut. Meunoe, keu ilôn nyang lôn jak meuseudeukah droe na. Hai, dawa dua teuntèe. Ha, peue urusan lôn kujak meuseudeukah droe. Sama-sama tanyoe umat Nabi Muhammad, sama-sama tateupeue tugaih. Cuman meunyoe uroe nyoe lé panitia neupeuleumah tanyoe bak lôn, dan até malam jih juga neupeugah, teungoh neupeugah pembangunan, geupakat meutuka-tuka peungalaman. Lôn pernah menjadi panitia Masjid Hidayah, Hidayah lôn. Masjid Baitul Munawarah, alhamdulillah, kamoe ka meuseumayang Jumat. Cuman alhamdulillah, seumangat ureuëng droen di ateueh seumangat lôn. Rayeuk seumeujid lôn hana seurayeuk seumeujid nyoe. Seumeujid nyoe rayeuk jih 48. Ilôn cuman 25 kali 25. Bak watée nyan, ureuëng gampông lôn lhée boh gampông sama lagée ureuëng droen. Nyoe seumeujid lhée boh gampông, neutunyok lôn keu keutua panitia. Óh watée ka jadeh duek panitia reuncana pembangunan masjid, kamoe duek rapat. Ka lheueh peugah-peugah, dudoe duek rapat umum lagée rapat nyoe. Bak lôn geuyue pimpin rapat ngon ureuëng Lancang Raya. Geulakée, putra gambaran peundapat bak lôn. Lôn peugah, meunyoe reuncana tapeugöt seumeujid lagée seumeujid gob ngon boton, ngon seumén pakék beusoe, nyan teungku kon masjid bak masa Rasulullah. Meunyoe seumeujid bak masa Rasulullah, mita aneuk batée peuet neuk, peuduek bak sagoe-sagoe, akui ramé-ramé seumeujid ka seuleusai. Dan itanyoe reuncana tapeugöt seumeujid kon seumeujid masa Beulanda. Meunyoe seumeujid masa Beulanda jeuet ngon uram trieng, nyan hana peureulée biaya raya-raya that. Nyoe nyang ka tangieng ku boton, beusoe bubé raya. Han lheueh ngon doa kuat, meunyoe kriet gét. Hana peue niat eu kan, meuninggai teuh brok beusoe gohlom lheueh. Lôn watée nyan lôn musyawarah, dan uroe nyoe tamusyawarah meunyoe na lagée peungalaman. Padum boh KK gampông nyoe? Lhée boh gampông nyoe padum boh KK? Ukuran pah. Siribée. Nyan mandum KK warah mandum. Jeuet meunan apa? Penduduk asli kayaknya nyoe. Ha, Islam ban saboh. Ha. Kan kadang tu na jamé, meunyo teukeudi ureuëng luwa agama, pane mungken ya peugah tu masjid. Ha, Islam tu. Man lhée boh gampông. Ha. Nyoe tiang gohlom habéh. Dan lôn pike lôn nyan, putra na nyang bak sagoe nyan nyang kupike nyan, modern baru, rupa jih kon. Teungoh lôn kalon nyan pakon nyan, nyan peue trah inan trah peue nyan. Ataupun gerasi mungsi. Bunoe watée peutrok lôn phon hana lôn tanyong-tanyong, na gaji hanjeuet tanyong hana tanyong. Tanyong. Geupeugah nyoe biya nyoe itamong keunoe lam masjid enteuk. Nyoe teuka ujong enteuk. Hai nyoe hana tapeujak ilée keunoe, tapeujak sagoe jih, ngat jeuet tapakée nyoe. Nyang taneuk peugah rayeuk, nyan nyang ka abéh geupeugah 800 juta leubeh. Hana teukeujot lé lôn 800 juta leubeh. Ilôn watée geupeuduek lôn keupada panitia masjid, lôn duek rapat deungon lhée boh gampông, mandum masyarakat hadir, lôn tanyong ilôn. Sampai pajan geutanyoe taseumeugot, na target? Peue target sampai lheueh? Ataupun target keu meuteuoh tanyoe ka tagrak seumeujid jeuet lheueh janjan nyang lheueh? Tapi meunyoe lheueh janjan nyang lheueh, seumeujid teungku meunyoe han jeuet seumayang 3 thon han lheueh lé beuh. Lôn peuingat bak ureuëng droeneuh, neutanyong bak ureuëng awai. Neutanyong ureuëng droen leubeh peungalaman bak nyang seumangat kareuna lôn hana manyak. Teutapi lôn óh watée lôn kalon-kalon walaupun lôn manyak. Meunyoe hana jeuet seumayang bak 3 thon, maka jangan pernah menunggu kita akan bisa salat pada tahun yang keempat ataupun tahun kelima. Han lheueh lé jih. Kareuna tanyoe manusia na bosan. Tanyoe nyoe kon aulia Allah. Tanyoe nyoe kon ureuëng nyang sabe-sabe mudah geujok lé Allah. Na macam-macam geujok keuadaan geutanyoe lé Allah Taala. Maka meunyoe taneuk karat, nyoe geupeugah barô sithon, na watée tanyoe 2 thon treuk. 2 thon treuk untuk kerja bersama mandum masyarakat. Ubé-bé mampu. Maka bak watée nyan lôn tanyong bak ureuëng gampông lôn. Padum boh KK tanyoe di Lancang Raya? Geujaweueb, bacut kureueng Abia 1500 boh KK. Óh watée geupeugah 1500 boh KK, lôn peugah ilôn, lôn tanyong ilôn lagée lôn tanyong bak ureuëng droe nanti. Jawaban sama. Ureuëng Islam dong ka. Ka, meunyoe ka, mudah lôn peugah ilôn. Meulimpah mangat seumeugöt. Dan insya Allah Taala lheueh hana payah pakai proposal. Nyoe ka keumeukoh lom. Ka tahap. Ha, ngon swadaya masyarakat. Meunoe mantong. Nyoe maséng-maséng gampông duek rapat, mé keuputusan rapat bak panitia masjid. Ataupun taduek rapat inan masjid. Nyoe tagrak lom, keu utang ka u likot hana pike. Nyoe meunyoe tanyong peungalaman bak lôn. Lôn watée lôn grak phon, memang ngon agama payah paksa droe. Meunyoe tajak preh ikhlas bak ureuëng kriet, tak maté geutan. Pat iduek ikhlas bak ureuëng kriet. Bèk ilée keu geutanyoe meukeuma geuh han geubi. Ulôn keu agama nyang peugah keu uroe kiamat teungoh. Tajak talakée seumangat siharé geujok. Kan tamah bacut treuk, meuseudeukah bèk-bèk ikhlas. Jok padé-padé keudeh pulang ngon gak ikhlas. Bingkeng neuta gak biak, teungon kupi golom. Boh kiban teungku lheueh seumeujid ngon breuek ngon padé siharé, lheueh. Oh, neucupo. Ka bangai lôn bèk bangai, bèk ngut droeneuh. Meunyoe meunurot droe kunyang, lheueh ngon padé siharé. Ah, lheueh teungku kiban cara. Lheueh. Ikrarkan dalam até maséng-maséng. Nyang KK bunoe 1000 leubeh. 1000 leubeh bacut. Ureuëng nyang dalam 1000 nyan berarti paling kureueng meunyoe takali dua, 2000, ya. Hai meunoe takali dua, lakoe sidroe, peurumoh sidroe. 2000. 2000 droe. 1000 lé takheun, tacok KK. Saboh KK. Bunoe na lôn deungoe geupeugah sibuleuen padub preh. 50.000 saboh. Syeuruga bak awai droe. Ha. Syeuruga bak awai droe meulagak droe. Seudeukah 50.000. Neupiké droe syeuruga buah na. Ha, si. Tapi seudeukah rutin meuseu teukeudi ka jeuet lah. Nyoe tacok keu inti ngat bagaih lheueh. Malée tanyoe talakée seumangat bak gob seumeujid tanyoe. Kheun si lé ureuëng. Kamoe na seumeujid gampông droe gohlom lheueh si. Walaupun seumeujid nyoe ata ureuëng Islam, ata neujok lé Allah geuyue meujok-jok dan pasti akan na ureuëng jok. Tapi tanyoe ilée tatem karat muhan. Lôn watée nyan lôn peugét cara ikrar bersama, meunyoe geutem, watée nyan lôn peugah, meunyoe na tem ureuëng droe, lôn tem. Meunyoe hana tem ureuëng droe, lagée cara nyang tapeugah nyoe, lôn mengundurkan diri daripada ketua panitia. Peugét, han siap. Hana lheueh seumeujid teungoh meunalée lôn. Kiban cara biya keudeh. Saboh rumoh simayam. Saboh rumoh simayam. Man ék na tanya. Hana. Oke, ban tamasya nyang tidak peugah simayam nyang krot jumka geuteulah keujak seumeujid. Nyang mulod-mulod bunoe ka hana lagak lé. Sapeue na mangat lé, bang ka peugah-peugah simayam. Hai mak, hai bang, simayam nyan jai that-that ureuëng teurimong simayam nyan. Meunyoe yum méuh 2 juta siteungoh, ék weueh teuh. Ubena ka raya teuh geubi geupeulahé lé ma. Mamak teuka meuninggai, yah-yah teuka meuninggai. 500 ribée sapo tameuseudeukah, tabandeng ngon habéh péng ma, habéh péng yah, watée geupeurara geutanyoe ban trok dalam donya Allah. Keu droe teuh 500 ribée, keu peurumoh 500 ribée. Peue tahareukat teuma cula calo, teusuet reuôh lam uroe tarek. Tajak peuhabéh donya keu donya, hana arti teungku nyan rugoe udeb. Keu mak teuh 500 ribée, keu yah 500 ribée. Idroeneuh ureueng inong meunan cara neuniet, lé ureueng agam meunan neuniet. Meujok-jok péng seujuta siteungoh sapo, meucéléng-céléng péng. Meunyoe teukeudi na ureueng, ha, nyang ka meuduek bunoe keuh, siribée boh rumoh. Siribée boh rumoh berarti meunyoe tacok simayam sapo, padum mayam? Siribée mayam. Lam simayam nyan, 2 juta mantong. Teungoh corona muh-muh ka murah. 2 juta. Bék dah 2 juta teungoh hari. Padum itu bék, bék? 2 miliar kah? Lheueh teuma jih na? Lheueh. Thon nyoe simayam, thon ukeue simayam. Hana mutang. Nyang keu agama tajok. Buktikan nyoe amanah Rasulullah. Bék rugoe tapeugét maulid. Seumeujid lôn, mai droe Nabiya nyan lheueh neupeugah meunan, droe kiban ureueng nyang neupeugah seumeujid. Alhamdulillah, 2 thon 7 buleuen ka lheueh kamoe pasang granit dan ka sithon siteungoh kamoe seumayang Jumat. Dan ka lôn pulang keu panitia, karena lheueh jeuet seumayang Jumat, lôn ka lôn adres bak ketua panitia. Ha, ka lôn pulang keu masjid, ka lôn pulang keu ureueng gampông. Nyang gohlom lheueh teungku kubah. Dan teuka nyang balong pajan tapeugah kubah biya, lôn hana kuseumayang ateueh kubah. Ha, hai, nyang na, na tajaweueb. Meunyoe pakat peugah kubah, hana teumikir lé ureueng droe. Ha, lôn cuet droe, lôn kab igoe watée nyan. Aneuk yatim teungoh trok u dayah. Aneuk miet nyoe hana pat ié. Breueh lam siuroe watée nyan ka dua boh sak, dua boh sak di teungoh habéh lam tieb uroe. Péng bak dapu ka habéh 600 ribée, 700 ribée tieb uroe. Jajan watée nyan ka habéh sijuta i teungoh tieb uroe. Keu jajan aneuk yatim i dayah, keu bak dapu awak nyoe, óh lheueh nyan keu eungkôt awak nyoe. Meudaleh ngon masjid, watée nyan lôn pet mata, hana lôn kalon, hana lôn kalon lam lampôh dayah meusiat. Seulama 2 thon 7 buleuen, nyang na mata lôn lam seumeujid ngon ateueh aneuk yatim piatu nyang na i dayah. Nyan keuh awaknyan nyang na lôn kalon. Artinya hana meureumpok peugét bilék, hana meureumpok peugét balée, sapeue hana pike. Lôn pike keu seumeujid kareuna lôn keutua panitia, malée lôn. Malée lôn ngon pribadi, kon malée lôn ngon ureueng. Tanyong lé ureueng, "Keupeue neuduek ma biya droen keutua panitia nyan, meunyoe neuduek panitia seumeujid, pajan neupeugét dayah, man panitia peue teuh duek panitia, panitia bola." Nyoe keutua panitia bola, tanyoe ikeue. Nyoe kali nyoe keuneuk duek panitia seumeujid ikeue. Meunan lôn peugah. Keuneuk ngieng ék na ék lôn theun. Alhamdulillah, roh droe-droe lôn keurija lam seumeujid. Watée ka hana péng lé, lôn paksa droe lôn jak gabong ngon utôh. Ngat bagaih lheueh, paleng-paleng meutamah utôh sidroe treuk. Hai lôn panitia ka hana ibayeue. Ka bayeue droe di keudua. Ka keuh mutang-mutang péng jok u gob tok, keu ureueng keu utôh nyan. Meunyoe neutem lagée nyoe cara, seuleusai. Nyang bék na peugah hana meuh simayam sajan neuh. Keu meudoa papa neuh mandum treuk. Iban. Nyoe na aneuk yatim dalam kawan, peue tameudoa aju keudeh beugasien mandum. Beupayah pajoh boh jaloe, ya kan? Bék kriet lah. Kon keu lôn nyan, keu droeneuh, keu aneuk cucoe neuh. Tiga sagai tapeugét. Insya Allah Taala uroe kiamat ata nyan akan benar-benar bermanfaat. Bék simayam, bék simayam sapo, meusti taneuk jok simayam sapo. Sijuta i teungoh sapo mantong. 500 keu droe teuh, 500 keu mak, 500 keu yah. Lé lakoe 500 keu droe, 500 keu mak, 500 keu yah. Nyan target pertama. Mita maséng-maséng sabe keu droe-droe. Ilah daya ata nyan beuna. Insya Allah. Insya Allah Taala. Sithon treuk ka teudong tiang. Lheueh teudong tiang mandum, hai meunyoe na péng 2 miliar teudong. Teudong mandum insya Allah. Thon ukeue, thon keulhèe, ka lheueh tacor. Seumbahyang kiban pakat. Sabab ka hi teumeujid. Meunyo beu seumayang ateueh batée, ateueh batée, meunyo meusalat rong teumeujid. Meunyo teukeudi taneuk lanjut lom, peusapat lom 500-500 ribée sapo treuk. Ilong Teungku meunyo masalah pakat ngon infak, ilong meunoe cara ku. Sabe-sabe kupeugah, droe ku han kutem meungon ngon ureuëng kriet, nyan tak maté ku han kutem bohong. Ngon ureuëng kriet nyan meulimpah glak, kupeugah. Nyan gara-gara tameungon ngon ureuëng kriet uroe kiamat geutanyoe meukarat. Kriet jih tanyoe meuilée. Allah Taala geupeuhareuem tamong syeuruga ureuëng kriet. Ureuëng kriet nyan hareuem tamong syeuruga. Ka, nyan ilong ka lôn peungah peungalaman syek biôh. Teukeudi meunyo peureulée talanjutkan, talanjutkan treuk bak masalah nyan, jeuet tameutuka-tuka pikeran lom. Maka dalam hal nyoe, dalam perkara memperingati Maulid Nabi, kita ingin memperingati kembali apa yang pernah didakwahkan oleh Rasulullah. Nabi ka neuwafeuet, ka neuwoe bak Allah. Na neukeubah keu geutanyoe Al-Quran dan Sunnah dan lain sebagainya. Bunoe na teupeurtanyaan, keu soe geuneuk bi syeuruga nyan di Allah? Syeuruga nyang ka lheueh neupeugét beumacam nikmat. Allah Taala neujaweueb, abu kheun lé gurée geutanyoe geujaweueb dalam kitab Al-Barzanji, sebagaimana na janji dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyan bukti geuyue meuseulaweuet geutanyoe. Di antara nilai keimanan ureuëng beriman adalah seberapa banyak engkau bersalawat kepada Nabi Muhammad. Geucok keusimpulan dari ayat nyan, dari hadih-hadih laén dum nyang meudaleh-meudaleh ngon ata nyan. Geukheun lé gurée tanyoe dalam kitab Al-Barzanji, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Kalau kita bertanya, Allah telah menciptakan syurga beserta nikmat semuanya. Untuk siapa syurga itu diciptakan? Maka salah sidroe aulia Allah Taala nyang beutôi-beutôi geukalon seujarah keulahiran Nabi Muhammad. Tanyoe barô sayang teuka Nabi, beuleu tak deungoe seujarah Nabi. Tak kenal maka tak sayang. Walaupun tanyoe hana taturi, taturi deungon cerita-cerita. Tatu'oh bacut-bacut. Muphom teubacut-bacut, meunyo sering tadeungoe, insya Allah Taala, tanyoe akan bisa seumampu geutanyoe. Ha, ramé ureuëng tanyong kiban cara ilée ngon meurumpok ngon Rasulullah. Meunyo geutanyoe peureulée beumeulumpoe deungon Nabi, ikot. Ét nyang ka tateupeue nyoe, ét nyang ka tajak beuet-jak beuet, amalkan lagée nyang ka tabeuet, insya Allah Taala. Itu nyata dalam kehidupan, insya Allah, nyata. Peue makna al-jannatu wa na'imuha? Syurga beserta nikmatnya syurga. Al-jannatu wa na'imuha sa'du. Syurga beserta nikmat yang ada dalam syurga. Sa'du, Allah Taala simpankan, Allah Taala sediakan. Untuk siapa syurga dan nikmatnya Allah Taala sediakan? Lima yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Orang pertama, orang yang paling banyak mendapatkan nikmat syurga beserta syurga adalah orang yang paling banyak bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad. Nyan kesimpulan. Kesimpulan bak uroe nyoe ilée meunan. Inoe i gampông na aneuk yatim, na titipan Rasulullah yatim, dan tanyoe-tanyoe nyang ka jeuet keu aneuk yatim bék weueh-weueh aneuk. Ha, lôn juga yatim. Awai yatim lôn awak droe keuh. Lôn bak thon 2000 ayah lôn geuwoe bak Allah. Geukeubah adék lôn lhée droe dalam keuadaan yatim. Geukeubah mak sidroe. Udeb dalam keuadaan fakir dan miskin. Peutheun, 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 peutheun. Alhamdulillah, ngon doa gurée-gurée, ngon dukungan ngon peujuangan dan doktrin lé ureuëng nyang sayang-sayang keu lôn. Lôn jak u dayah Kuta Krueng thon 92, watée nyan mantong na ayah lôn. Thon 94 pinah u Samalanga, u Mudi, u dayah Abu. Ha, u dayah Abon, dayah Syekhil Masyayikh Kiram. Ha, u dayah Abu Mudi, thon 94 trok u Mudi, lôn woe u gampông 2015. Nyan woe biet-biet. Ha, berarti woe u gampông 2015 nyan keuh woe. Jak mita tanoh nyang uroe nyoe iduek dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah. Nyang lôn keuneuk peugah keu aneuk yatim nyang ka yatim-yatim. Tanyoe memang aneuk yatim nyoe na beda keuhidupan teubacut. Dan aneuk yatim nyang hana talindungi keujahatan nyoe meurajalela. Sabé hana habéh-habéh dalam nanggroe, meunyo aneuk yatim deuk-deuk droe. Awaknyan meukat sabé kan hawa keu kaya, ma ideuk i rumoh, adoe ideuk i rumoh, ma itamong rumoh sakét, syahara hana éh geubantu. Nyang deuh teungku ata hareuem nyan, haleue keudroe nyang teuka meukarat. Ipeuhaleue. Nyang paleng beubahaya, meunyo teukeudi aneuk yatim nyoe nyang agam-agam, hana soe peubeuet, hana soe bi peundidikan nyang normal. Nyang geukheun man kafala yatim kan bi-bi bu. Kana aneuk yatim hana lé-lé ipajoh bu, kon péng jipeureulée, gaséh sayang. Meunanggong beuban, beuna ureuëng teumanyong bak jih, beuna ureuëng bri peurhatian. Nyak pulan, nyak pulen lagée aneuk droe teuh. Meunan nyang geupeugah lé Rasulullah. Meunyo nyang agam-agam nyoe hana soe tanggong peurasaan, yo teungku, icok lé gob, iteumé lé gob, ipeuplueng, ipeutamong dalam agama gob, singoh ka pakat teunak gob lom. Tanyoe nyan nyang mangat. Watée gampông meunan-meunan hana soe peureumeun, watée ka jeuet keu peurampok singoh barô dawa. Nyan mabök singoh meunyo hana soe jaga bagi. Pungo bagi, hai ka pungo jih ka keuh. Ilôn nyang bék pungo aneuk droe ku. Pungo aneuk droe nunggu. Watée ka pungo jih, itot rumoh droe, itot rumoh mai. Hana sayang di tanyoe keu mak jih, hana pai geuduek. Hana peue-peue, itot rumoh ma droe. Nyoe, watée ka abéh rumoh ma droe, itot rumoh ma droe. Aneuk droe ureuëng pungo. Nyoe nyang ka teujadi. Peue tapreh biet-biet. Phak, liak. Meunyo beu-o teuka tanyan, lindungi mereka. Ureuëng gasien-gasien nyang hana keuhidupan, ureuëng nyan kon galak geugeujak ceumeucue, kon galak geugeujak cok ata gob, kon galak geujak peubloe nyang kon-kon nyang hareuem-hareuem nyan. Pakon cit teupaksa kadang geupeugah. Hana breueh rumoh. I kafe uroe nyoe ima abéh ngu. Seulama corona iteubiet chip. Cina han item rugoe ngu. Ureuëng Cina, awak Cina han item rugoe. Meunyo jameun teungoh aman nanggroe, ureuëng geujak meujudi keudeh u Macau. Keudeh u nanggroe Hong Kong nyang meujudi awak kaya-kaya. Meunyo di Asia, nyang toe-toe ngon geutanyoe. U Malaya, u Genting Highland, nyang keunan geujak peuhabéh péng. Uroe nyoe han jijak-jak corona. Hana bangai Cina, apé jipeugah-peugah program. Maka jih teutap lagée biasa, keuntungan dunia nyoe akan icok. Tanyoe tajak u donya nyoe kon nyang mita nuraka. Perjuangan yang paling melelahkan, perlombaan yang paling menyakitkan adalah permainan dan perlombaan mengejar dunia. Itu adalah perlombaan yang paling melelahkan, yang paling menyakitkan. Perlombaan, permainan yang paling hék, permainan peue lé? Permainan peupah donya, permainan meuleu-leu donya, permainan meupeusapat-peusapat donya. Nyan nyang paling hék. Pakon? Paling hék alasannya karena berakhir dengan kematian. Buet paling hék ku buet picrok donya. Lheueh tapicrok donya cula calo meuta istirahat hana meurumpok, bék lé tapeugah ibadat. Istirahat hana meurumpok, seumayang hana meuteumé. Hadiah daripada picrok donya geujok lé Allah Taala batée jeurat tuan. Hék tacapicrok lam kubu keudeh rhot, hana meurumpok mat piala. Nyan ka tayakui lé geutanyoe, dan nyan keujadian. Ci kalon nyang ka gob peubuet, dan tanyoe pih teungoh tapeubuet. Tanyoe geuyue mudeb lam donya nyoe keu akhirat, keu akhirat. Semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat keu lôn, manfaat keu geutanyoe bandum, dan beumeuna seumangat geutanyoe bak taikuti jejak Rasulullah. Bak watée laén insya Allah Taala akan tapeugah bupah. Nyang penting beuneutem jak beuet, nyang penting beuneutem jak deungoe-deungoe ileumé agama. Insya Allah Taala akan kesempurnaan iman geutanyoe rasakan dalam secepat mungkin dengan rahmat Allah. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain. Kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i was salihin wa alihi wasahbihi ajmain. Wa ila arwahi abaina ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Terima kasih. kepada mandum hadirin kaum muslimin, ureuëng syik ulôn tuan, gurée-gurée ulôn tuan, dan para unsur muspika kecamatan, baik daripada Bapak Camat, Bapak Danramil, dan Bapak Kapolsek yang telah ikut mendukung, memeriahkan, memuliakan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga geutanyoe akan meureumpok syafaat Nabi Muhammad singoh di kemudian hari, dan akan Allah Taala mudahkan kehidupan geutanyoe baik di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.